keluaran tahun 2013. Motor ini cukup irit dengan kapasitas mesin 150 cc dengan teknologi SHAC. Untuk pemakaian 5 tahun mungkin masih ada yang saya alami, bukan mungkin, tapi yang saya alami adalah bagian komstir juga cukup cekluk. Terus ubahan yang saya lakukan atau penggantian yang saya lakukan adalah ban pakai Zenos ukuran standar, lihat penampakannya dari belakang. Saya melakukan skotlet pada bodi bagian belakang warna hitam. Untuk plat nomor saya mindahkan ke bawah dengan dudukan merek Kucai. Merek Kucai ini juga cukup kuat selama 5 tahun, tidak bengkong. Untuk ban depan pakai Corsa R26 dan juga melakukan tambahan pada pelindung radiatornya. Untuk yang minta ganti adalah kabel kopling yang tergerus oleh dudukan penahan kabel koplingnya. Untuk rantai sudah waktunya minta ganti. Coba kita putar nanti. Dengar suaranya, keras sekali. Lumayan 5 tahun pemakaian. Post stepnya juga aus oleh pijakan kaki, karena saya memakai sepatu pantofel beberapa kerja tergerus. Untuk mari kita nyalakan mesinnya, coba. Sudah suara mesin. Untuk mesin yang ngebul namun olinya berkurang. Untuk 1 liternya masih berkurang kalau menggunakan oli. Lumayan 5 tahun pemakaian. Mungkin sudah waktunya servis besar. Maka 54.000 km. Dan ada hand grip kayak DDR. Terima kasih sudah menonton.